Ja nüüd jääb meil siis lõppmäng, mis seisneb selles, et ma loen teile ette need eelnõud, mis on praegu menetluses meil volikogus. See on nüüd siis lisaeelarve, sihtasutuse Tartu Kultuurkapital nõukogu liikmete nimetamise eelnõu ja teise poolaasta meie istungite kava sügiseks. Järgmine istung 12. mail, siin samas, kell 15 ja eestseisuse istung kella 11. nagu tavaliselt 6. mail Raekojas. Istung on lõppenud. Kena õhtut kõigile!